Papi sate hi ta leh, papi lai ding khangno tangvalte in i phawk ding a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh, i zite in i innkuanpihte hong itsak, hong ngaihsak theih nadingin ah, i zite in i nu i pa a teekte uh a it a ngaih theih nading un ah, ei gamtat le ei bawl bangin ah i zite in bawl hi cih pen i phawk sim khinkhian ding thupi mahmah hi. Ei pasalte in i sanggamte i zahtak bawl a, i thupit bawl a, i lim ngaihsut le i zite in zong, aw ka lawmpa, ka pasal in a sanggamte it ei, thupit bawl ei, lim bawl ei ci a, ei bawl bangbang a i zite in i sanggamte hong bawlsak ding ahih lam i phawk ding thupi mahmah hi. Tua banah en i nu i pa pen i bawl bangbangin ah i zite in zong a teek nu a teek pate uh bawl ding hi cih pen i phawk mahmah ding thupi mahmah hi. Ei a tate in i nu i pa i it siam a, i khasiatsak ding lau in ah gamtat kampau hi ta leh, kep le donnate ah hi ta leh, hoih takin ah hehpih tak le zahtakna tak tawh i kep i dop siam le i zite in zong, aw ka lawmpa, ka pasal in a nu a pa it mawk ei, zahtak mawk ei, ken zong ka itsak loh phamawh in ci ei. Bang hang hiam cih leh ka lawmpa, ka pasal in a it mahmah a nu le a pa pen ken itsak kei mawk leng ka lawmpa in kei hong telkhial, hong ngai nawn lo, hong neu muh ding hi cih pen numeite i lungsim tawngah om kha thei ahih manin ah, ei pasalte in i nu i pate pen hoih taka i it siam ding le i zite tungah zong ka nu, ka pa, ka sanggamte hong itsak in cihcih zong kul lo in ah, i gamtatna le i gamtat zia tawh i sanggamte i it zia, i sanggamte i thupitsak zia, i sanggamte i hehpih zia, i unau kithutuak zia, i nu le i pa i zahtak zia, i nu le pa i it ziate pen gamtatna tawh lakkhia lehang, i zite in pen i sanggamte, i nu i pate hong itsak ding uh pen haksa sa het lo ding uh hi. Tua ahih manin ah i mote in a teekte uh a it ding i deih leh, ei a tate in i nu le i pa pen hoih takin ah zite mai khongah gensia in ah, i sanggamte khong gensia in ah, daisak in ah, cikmah in ah i zite mai-ah i nu le i pa le i sanggamte daisakna, neuhmuhna, kona, kithutuah lohna cihte hi ta leh, i sanggam i nu le pa tawh i kitelkhialh theih nading kammalte pen i zite tungah i paukhak het loh ding le i zite in ei innkuan sung, i unau sung, i nu le i pa tawh i kizopna hong suksiat theih het loh nadingin ah gamtat kampau i kidop mahmah ding thupi mahmah hi. I zite in pen ka lawmpa in a nu a pa bangci bawl a, ka lawmpa in a sanggamte bangci bawl a, ka lawmpate unau, ka lawmpate innkuan bangci kizop a, a kithutuak nam maw, a kithutuak lo nam maw cih pen i zite in hong en gige a, ei gamtat bangbang in ah hong zuih sawm hi cih pen pasalte in i phawk tawntung ding thupi mahmah hi. I sanggamte i simmawh bawl le i zi in zong hong simmawh bawlsak pah a, i nu le i pa i simmawh bawl a, i zahtak kei a, i nopne a, i koih nilnel le i zite in zong, hih ka pasal nangawn in a it loh, a ngaih loh a nu a pa, ka pasal nangawn in a zahtak loh a sanggamte, ka pasalte unau a kilem lo, kei midang mundang pana pai khat in ken bang hanga koici kilemsak zawh ding ka hiam cih ngaihsutna nei pah uh ahih manin ah, ei pasalte in pen i zite mai-ah i nu i pa, i sanggamte pen i gensiat het loh ding le i it i ngaihziate gamtatna tawh i lahkhiat den ding thupi mahmah hi.